I-Compost. I-Compost sesona sichumiso esikumgangatho ophakamileyo onokuzisebenzisa endaweni yesichumiso esiziinkozo. Ayakhi kuphela izondlo zendalo ezisemhlabeni, ikwaluncedo lokubuyisela isimo semveli sokubunjwa komhlaba. KwaseKorinte besibini isahluko 9 verse 8. Unako ke uThixo ukuphuphumisela kuni ubabalo lonke ukuze nithi nihlale ninako nje ukwanela konke ngendawo zonke, niphuphumele emsebenzini wonke olungileyo. Ilizwi likaThixo liyinyaniso. Wenze indlela yokuba wonke umntu abe nesona sichumiso sexabiso sokuchumisa umhlaba, i-compost. Ngokugalela i-compost kwixabiso eliphezulu emhlabeni, abalimi bangazuza isivuno esilinganayo ukuba ayingebisesona singcono ngengeniso emva kwexesha elide xa kuthelekiswa nokusetyenziswa kwesichumiso esiziinkozo. Yintoni i-compost? I-compost imvuthuluka yesichumiso sendalo eyenziwa kukunqunqwa zizinambuzane, ingakumbi iintsholongwane nokungunda. Uqinisekisa ukuba sine-compost yexabiso, masihlale kumgaqo siyenze ibe kumgangatho phezulu ngokugqibeleleyo. Sicebisa ukuba ingqumba ye-compost mayilinganiselwe isiqingatha se-2 meters ubude, i-2 meters ububanzi ne-2 meters ubuphakama. Xa ingaka incinci ngokwanele umntu omnye oyisebenza iiyure ezimbalwa. Ngeli xesha ivumela ubushushu obaneleyo apha ngaphakathi kwengqumba. Xa sele ivunde ngokugqibeleleyo, umthamo wayo ulinganiselwa kwi-3.5 cubic meters esanele ukusetyenziswa kwisitiya esikhulu sezondlo unyaka wonke. Xa ungafuni i-compost enkulu ngolu hlobo, ungayicutha ingqumba yakho ibe nobude obulinganiselwa kwi-1.5 yemitha nobubanzi obu-1.5 yemitha kwanokuphakama obulinganiselwa kwi-1.5 imitha. Abavelisi abakhulu badibanisa iingqumba ze-compost begcine ububanzi obulinganiselwa kwi-2 meters nokuphakama 2 meters bandise ubude kangangoko befuna. Siyenza nini i-compost? Qalisa ukuqokelela izinto zokwenza i-compost xa uhlaza olukufutshane nawe luluninzi. EMazantsi Afrika iya kuba ngoJanuwari okanye uFebruwari. Oko ke kuya kuvumela ixesha lokuba i-compost ivunde ngokugqibeleleyo phambi kwexesha lokutyala lasentwasahlobo. Indibanisela yokwenza i-compost. I-compost indibanisela izinto ezine-nitrogen, umgquba, uhlaza, okuziinkuni ndawonye nokomileyo. Imifuno ithanda i-compost egcwele iintsholongwane kune-compost egcwele ukungunda. Ngoko ke xa sithelekisa ne-compost yethu yokutyala izityalo zasemasimini, kufuneka xa sityala imifuno sehlise ubungakanani bokuziinkuni bulinganiselwe i-10%, siwonyuse umlinganiselo okomileyo ibe ngama-35%. Eminye ke imilinganiselo ayizukutshintsha. Xa sisenza ngolu hlobo, sithoba uqondo le-carbon dioxide xa iyanyaniswa ne-nitrogen, yaye yenza ingqumba ecolekileyo xa inoqondo oluphakamileyo lweentsholongwane apha kuyo. I-nitrogen. I-nitrogen efumaneka emgqubeni ngumlilo wengqumba ye-compost, ikwangunobangela wokuqala komsebenzi wentsholongwane. I-nitrogen isoloko ifumaneka emgqubeni, ngoko ke kufuneka umgquba ulinganiselwa kwi-10% wale ngqumba okanye iingxowa zomgquba eziyi-15 ezinobunzima boyi-50 kg inye. Sebenzisa owona mgquba mtsha unokufumana. Ukuba awukho umgquba kwindawo yakho, ungasebenzisa ezi zityalo zinemidumbu ezinjengeembotyi nee-ertyis, ii-legumes, umlinganiselo oyi-4 cubic meters, uze ke wenze utshintsho oluncinane kwisabelo sohlaza neenkuni okanye okomileyo. Isabelo sohlaza. Kudingeka amagqabi aluhlaza angumthombo weswekile xa usenza i-compost kwixabiso eliphezulu. Uhlaza kulindeleke ukuba lube ngama-45% ale ngqumba, yaye kufuneka lusetyenziswe phakathi kweentsuku ezintathu ukuya kwezine lukhiwe. Ngapha koko iswekile iyakujika ibe si-starch.
Qokelela kangange-8 cubic meters uhlaza olwenziwa ngamagqabi, ingca, utyani, imifuno emidala okanye amahlahlana. Isabelo sokuziinkuni. Iinkuni zinceda ukukhuthaza ukungunda kwingqumba ngokuba ziyacotha ukuqhekeka, ize ke igcine le ngqumba ibetha umoya. Qokelela ukulinganiselwa kwi-2 cubic meters okuziinkuni kuzokwenza i-10% ingqumba usebenzisa imipha yombona, indiza, amasebe omthi, amakhalibhothi, iingceba zemithi okanye imvuthuluka yamaplanga. Isabelo sokomileyo. Okomileyo kongeza umthamo necarbon kwi-compost yaye kufuneka kwenze i-35% yomthamo we-compost. Qokelela ukulinganiselwa kwi-8 cubic meters okomileyo okwenziwa yingca yokwakha, amagqabi notyani oludala. Ukushwankathela. Indibanisela yokwenza i-compost efunekayo. Ziingxowa eziyi-15 zomgquba ezinomthamo olinganiselwa kuma-50 kg inye, 8 cubic meters yohlaza, i-2 cubic meters senkuni kunye ne-8 cubic meters yokomileyo. Xa ugalela ingxowa ye-compost endala okanye ukuchuma kwendala okumnyama okufumaneka ehlathini uncedisana ne-compost ukuba ibe nezinambuzane eziveliswa sisimo esiphilileyo sendalo. Lo mxube wokwenza ingqumba ye-compost mawuhlulwahlulwe, ungadityaniswa kude kufike ixesha lokuphelelwa kwawo. Ukuqokelela indibanisela yokwakha ingqumba ye-compost kuthatha ixesha elide, ngoko ke kufuneka kwenziwe isicwangciso sokwenene sokwenza oku. Amafama ka-Farming God's Way mawadibane abe ngamaqela 5, bathandaze, bafundise ukuba ngabalandeli bakaYesu, bancedisane. Xa la maqela ehlangana ngeli xesha uhlaza lufumanekayo kwindawo yabo, banokwenza iingqumba ze-compost zabo bebonke besenza nexesha lobudlelwane. Ukwakha ingqumba ye-compost. Yenza i-2 meters phindaphindene nesinye ke umlinganiselo oyi-2 meter by 2 meters sibe namacala omane alinganayo. Usebenzisa iipali ezintandathu ezilinganiselwa kwi-2 meters nazo ubude. Kufuneka ezipali zilinganiselwe kwi-2.6 meter ubude ukwenzela ukuba ama-60 cm embelwe ngaphantsi komhlaba ukhusela ukuwa kwezipali. Xa usakha le ngqumba kubalulekile ukugcina imilinganiselo elungileyo. Eyona ndlela ilula kukwakha le ngqumba ngokumana kutshintshwa-tshintshwa ukwaleka ezi ntlobo zine zomxube. Xa uza kwaleka umxube phezu komnye, faka emanzini kuqala oko uzawukwaleka. Uqinisekisa ukuba zonke izabelo zimanzi ngokwaneleyo. Xa imanzi kakuhle kwasekuqaleni kuthetha ukuba uyakuwongeza amanzi mhlawumbi kanye okanye kabini ngexesha lokuyiguqula. Qale wendlale umlinganiselo oyi-5 cm wenkuni, ngaphezulu waleke i-15 cm yokomileyo, ulandele ama-20 cm uhlaza. Ngaphezulu galela iingxowa ezimbini zomgqubo semtsha onamanzi awaneleyo. Qhubeka usaleka ude uyokufika kulaa mlinganiselo we-2 meters ubude. Ukuphethuphethulwa kwengqumba. Kwiintsuku nje ezintathu ingqumba iza kuba shushu ize ifune ukuguqulwa. Eyona ndlela ingcono yokwenza oku kukuhlanganisa ingqumba kwelinye icala eli-2 meter ephindaphindwe ngenye i-2 meter usebenzisa ifolokhwe yokulima okanye igaba. Ukuphethuphethulwa kwengqumba kwenza igcine ubushushu obamkelekileyo, kudibanisa lo mxube wengqumba, kuzisa ube kungaphandle kwingqumba kungene ngaphakathi, kuvulela ukungena komoya kwingqumba, kuvumela ukuba kujongwe ubungakanani bokufuma ndawanye nokulungiswa kwako xa kukho imfuneko. Ukuba ingqumba ayiguqulwanga ayikwazi ukuvuleka kungene umoya,
iyonakala, ibe nevumba elibi, ikhokhelele kwingqumba engenaxabiso. Ubushushu. Ingqumba iyakhawuleza ukuba shushu ngenxa yomsebenzi wentsholongwane. Umlinganiselo wobushushu obulungileyo bengqumba ekufuneka ibugcinile buphakathi kwe-55 degrees Celsius kuya kwe-68 degrees Celsius ukuze kufe yonke imbewu yokhula ndawonye neentsholongwane ezibangela izifo. Ukuba awuyiguquli ingqumba, ubushushu bungade bugqithe lula kuyofika phaa ku-70 degrees Celsius, okutshisa kakhulu nokutshabalalisa nezinambuzane ezilulutho, utshise wenze nenkcitho yecarbon. Eyona ndlela eyiyo yokujonga umlinganiselo wobushushu kukusebenzisa isixhobo somlinganiselo esifanele ukuxilonga ubushushu. Guqula ingqumba phambi koba ubushushu bufike kwi-68 degrees Celsius. Eyona ndlela inexabiso eliphantsi yokuxilonga ubushushu kukusebenzisa intsimbi elengiselwa kwi-8 mm. Emva kokuyifaka kule ngqumba imizuzwana nje, khangela ukuba ungakwazi na ukuyibamba kangangexesha elilinganiselwa kwimizuzwana emi-5. Ukuba uyakwazi ukuyibamba, ubushushu bale ngqumba bungaphantsi kuka-68 degrees Celsius. Ukuba awukwazi ukuyibamba, sele ilungele ukuguqulwa kwakhona. Uhlobo olulula lokuguqula ingqumba kwisihlandlo sokuqala lulinganiselwa kwimijikelo emithathu rhoqo emva kweentsuku ezi-3, ize kwisihlandlo sesibini iguqulwe emva kweentsuku ezili-10, amatyeli amabini okanye amathathu. Amaqondo obushushu ayehla emva kokuguqulwa kwawo, aphinde anyuke de kufike ixesha elilandelayo lokuguqula. Okuguqulwa kuyaqhubeka ide yonke initrogen ekwingqumba ibe isetyenzisiwe. Ukuba ulandele umgaqo womthamo womgquba ulinganisela kwiingxowa ezili-15, i-compost iza kuba nobushushu obufunekayo khona ukuze kwenzeke uqhekeqhekezo kwingqumba, yaye iza kude ivunde, iphole emva kweeveki ezi-6 uya kwezi-8. Ukuxuba. Xa uguqula, xuba iintlobo-ntlobo zezabelo zengqumba kakuhle ebezingaphandle zingene ngaphakathi khona ukuze nazo zifumane ubushushu obukwiqondo eliphezulu, nezi zingaphakathi ziye ngaphandle khona ukuze yonke indibanisela ibe nokuqhekeqhekezwa. Ubungakanani bokufuma. Kubalulekile ukuvavanya ukuba ingqumba ifume ngokwaneleyo na, njengoko ukufuma okuninzi kusimka njengomophu yaye kufuneka bubuyiselwe. Zama ukugcina ubungakanani bokufuma kwengqumba bukumlinganiselo wama-50%. Uvavanyo ulwenza xa uguqula ingqumba ngokuthi uyikhame ngesandla esinye. Ukuba kumfimfa amanzi, imanzi kakhulu. Ukuba akumfimfi manzi, kodwa uthi xa uvula isandla sakho ingahlali idibene, yome kakhulu, yongeza amanzi. Xa uyikhamile le uyifumbathileyo, kungabikho manzi amfimfayo, uze uthi xa uvula isandla sakho ihlale idibene kakuhle, sele ikufutshane nomlinganiselo oyi-50% weqondo lokufuma elifunekayo. Masishiye umango onyuka kancinane apha ngaphezulu kwengqumba. Sibeke ingca yokwakha izindlu okanye ingxowa. Umzekelo, iingxowa zombona. Apha ngaphezulu ziza kunceda ukukhusela amanzi emvula agqithisileyo angangeni kwingqumba ngokuba angayenza ingqumba iphole kakhulu. Ixesha lokuvundiswa kwengqumba ngokupheleleyo. Emva kwexesha eliqikelelwa kwiinyanga ezi-2 liyaphela ixesha lokuguqula i-compost, kodwa yilinde kangangeenyanga ezi-4 ide ilunge ngokupheleleyo phambi kokuba uyisebenzise. Akukho mfuneko yokuba uphinde uyiphethule kwakhona, kodwa yigcine emthunzini okanye uyogqume ngento ezawukwazi ukuphefumla okanye ingca yokwakha izindlu ukukhusela ukuba ingomi. Sukuyogquma ingqumba ngeplastiki ngokuba oku kungenza izinambuzane eziphilayo zifuthaniseleke. Xa sele ilungile ingqumba yakho, kufuneka ibe nombala omdaka, ibe nevumba elimnandi, ikhangeleka ingumhlaba ochumileyo, ibe nobunkuphunkuphu, umele ukuze ubone imisondo yokungunda etyebileyo okanye enqindilili. Ukusetyenziswa kwe-compost.
I-Compost sesona sichumiso ekufanele ukuba sisibone sikhona nakweyiphi na ifama njengoba sifundisa amafama ukuthembeka kwizinto uThixo umnini ndozonke athe wasibeka ezandleni zethu. I-Compost ingasetyenziswa njengesichumiso esigalelwa ngaphezu komhlaba apho kukhuliswa khona imifuno okanye kwimingxunya yokutyala okanye emiseleni ekutyalwa kuyo. Xa kusetyenziswa isichumiso esikumgangatho ogqibeleleyo, izivuno siba kumgangatho phezulu. Ukusenza kuthatha iintsuku ezimbalwa ukubandakanya ukuqokelela ingqokelela yokwenza i-compost, ukuyakha nokuyiphethuphethula ingqumba amatyelo 5 ukuya kwama6. Ithuba lokugqwesa njengomvelisi wemifuno ngokuthi wehlise iindleko nangokuvelisa izityalo ezinempilo nezondlo lixhomekeke kwesikufakileyo emhlabeni.